Kuna kutiaka kwa kwizi ku kuhana. Samu ku ntelo na ku ngwilu. Ntangu tumona bu sambu bita sa, ka bita tula hana kadelakane ko. Bungu, kuzabila dia twarisaka sambu tiaku. Sambila ka bimpongo aku, sambila ka mpandu aku, sambila luzabu. Sambila luzabu. Wo mpeve nende ni ku mongo, ngati mpeve yazibuka, ka ku mongo aku yizibukilaka. Wo ku mpiema, ka ku mpiema aku yizibukila. Wo nkelo, ka mu nkelo aku, bamana kuyizibula mu nkelo, wo kwa nsamu kaka. Bo babongele makaya ba kuzibula mpeve, ni ntia mpeve ta kuzibula? Ni ntia mbazi za kasala naku? Ya miso. Tata mono wisana. Alors, wo ta kuzibula mpeve. Zebi ti me nta kumuzibula mpeve na yandi tuka sala. Bonso militaire. Officier, ka garde ya meno ka ba, garde rapprochée ya meno ka ba, kuna ba moko mpamba ko butaka kusa doter. Kuheni buta, ni bu kwende naku ngati babandi bakwiza pemba kampe yini yawu. Kuheni armes zazansoni bungu, sala tukwe sala kintwari. Kuheni bisalulu bina. Ngati lwasala. Bo ka nge, ni bo. Wo mene ba officier de renaissance nani. Tata de wona mipata mani na loko mulandi ka manima. Mbo tala babandi bisi ni bo bakambila, ni bo kasa. Yo kusola, kuheni bilwazi bina. Mama Ngunga kamana kwizi kusola lwasala. Ni mama Ngunga bakula ti yandi ngati tabwabana yandi na meno, kena na meso monaka ko. Na mubakisa mu zibuka meso ngati bu nukwizaka, kabakulaka. Ni mama Ngunga kubakisa kutela ti bonga lukaye lulu, wazibula meso ngati me bu nukwizaka waku monaka. Biba bia Kongo, ntinda za Kongo, ni baba kutela, eka, bwa bu tasingana ke eka ka bu tatuma bâ ko. Enda kuna mongo e kuneke, nda sambila kuna, e mi mona, e mi mona, e bu bwana, e bu bwana. Bu kwe tula kuna, baba siri buna, allez nge mpe kubamane. Tangi ni bo kwa. Siri laba tima tia ngana tiena code, téléphone yo code, na nge siri laba, code yemo yaku, zabi, ni bo kwa ya sari. Ntangu tabakuleno sambila mu ntangu. Bantu be kwa butele ka bazibukaka. Mpeve tibutunga tiandi tiena. Mbazi zandi, wo tamona ti, ka muntu aku mutesekele kwa ko zibukiri. Tazaba kuna ku katuka mu tiena kuna wa tuka nani. Mbazi zo ni kuna zitukiri zizi kumu sarisa, zizi kumu zibula. Ka busa busa ko buni. E bakwizi kuzibula mpe lwengesa, bakulwengesa bungu salu tieko bakutambikiri kwe ye sala, bakulwengesa nge salu ti kwe sala, ka nkono ka wena kuma tukubakise. Aka enda kuna, ndaka na matu we kuna, mba ka meka ya mbongo, kani enda kwa, muntu zaka muntu kusila mu bale, mone. Wo metike kani biye, kani kwenda, muntu kutikana biye, yikwendela, salu ti nge kwe ta sala. Baba ta kutuma, bakuheni biabiansoni. Ka nge nge ke batumi. Wele vundakasa miamiansoni, ni yetana kwa kwe yetana. Ntangu batâka ti konso muntu bu kabutuka ntoto nti, bina mana mu zaba nta nsamu mena na yizi butukila. Butuka beto bansoni bantu twena, batata na bamama, mais muna muntu na dimbu tiandi, muna muntu na timbangi tiandi, muna muntu na mikayulu miandi. Yandi mikayulu miandi lendi bibingi vundumuka bwabu. Ka mikayulu mia mvula 2 siri, peleko mvula 10 zisiri. Bale tâ ti kuna kuna tuka, nge mu mvula 15 zibukila, salu tiotio ni kubatikila tio. Yandi wakaka batâ ti nge mu mvula 50, waka mu 15 wakazibukila, waka mu 50 wakazibukila. Wo basa ti mu 15 wakazibukila, 15 bita fwana kamana kela mitieno, kamana bâ mu luwawanu, zibuka ka zibuka, salu tia tizibukili tieno. Nge wo basa mu 50 ans, ni kela, kela te 50 ans bu yiluka. Ni bu sa ti mbuka mosi lwena. Nge wena 15 ans na wa 50 ans. Nge wena 50 ans, te buna wufwana 50 ans ni buna kwizi zibuka, yandi mu 15 ans zibukiri. Yandi zibukiri mu 15 ans. Lendi tula hana kwizi zibukila nge mu 50 ans. Comme lendi lembo mpe ka tula na batêla ti wakula fwa, wafioti fwa. Lendi mona nge mu 15 ans, 5 ans kwa sa sala. Mu 20 ans fwiri kwaku. Bon, yandi wa tâ ti mu 50 ans kavumu, kasa bwana, ni vivre ka kwe vivre, ti 50 ans bu kwizi kula, fwana yandi mpe zibukiri. Ntiangu watâka ti katudionekena kandi mikayulu mia bangwala. Wo yandi bu kazibukiri ka bo mpe, mena toko tekela, ntia façon, ka tuna mikayulu mpila mosi ko, lemvweno mabundu, ni bo mata mwanganana, ni bo ta masila mpe busa busa, ntia ta kwe gandi, bu ngweni mpangi'aku kata bikula, wakata sebu kana, kata sebu nge mpe wukana ku wa babuna, ka nge beni ako waya bio. Mpeve aku yi waya bo. Na baba kutambika ntoto nti ba waya bo. Bu bâ mu luwaku. Tala mpe kubela mu luwaku na baku, zingu tiaku tiatiansoni mpe, kusasa mpe kani tima ko, mina bakuwayila mpe kani tima kusa tia yirika ko. Bu kuna mu luwaku na baku. Ayenda kuna, muntu kutambikila, muntu kusila mu bale mone. Nge, muzebi ti mobile money bakusila. Téléphone yaku yifweti kwe be chargé, ka yibandi déchargé. Kwa wiri, eh? Tomono landa bunzonzi bo, bungu bo bwingi ta yana mwendo buna ta kwende, e kuna basika ngongi wele sambila dibundu ku ta zaba, bungu wele sambila kuna ko. Mitieno mia muna masa ku talasa nge na dibundu na ngana, bidimbu bwabana, bwabana ku ta zaba ko. Téléphone yaku tala déchargé yena. Allez, basiri mobile money. Mu téléphone yaku ye déchargé. Bate dans 30 minutes na bonga mipata mina. Bungu, wuma wo kwa nungisa, ni téléphone déchargé, kusila chargé mpe kani. Kuwombesa ko. Ni nge beka ta sina, kasa ka mipata mutabaka, na tiza bingisa mate bubu, nge téléphone mipata mu kati mo me, ku ta mpe zaba ko tala mituri diki tala ka mituri yaku, bungu déchargé. Ka bu zebi ti meno mobile money bakunsila lumbu tia buti. Téléphone yaku 24 heures sur 24 nda ti contrôler charge. Ka yiba déchargé. Buna bo wombesa. Babingi bawombese bisalu ba. Bawombese bio bia mfunu. Bata mu tambila ka bata mu baka tia sa mwendo sa mino voyage mpe bawombese. Ka bata mu baka ko. Déchargé. Babongele muntu kaka. Peleko bitini bisobele. Nkombo ya nani? Ya nge beni. Ni hana batelanga ti tisambili fweti kwe beke wa kubama. Ntangu ni ntangu mpeve yifweti sala, yifweti lwengesa mu nge. Bwena bwe ni buna mu bikula ye bubu, ku matolo balendi kwizi ku zonzela, a kubama mu titini eti. Ni hana ntangu lumona bu tukwiza kala ke kaka, lwaza tubulumunaka. Lwaza nu bungu dia nti, wo lembolo zaba ngati kazaba. Ka nsayi zonza ko, bu mana mia wa, tina mia sarila, bu kwe mia sarili. Mvutu yilendi bingi kwiza, yilendi kwiza mpe ku manima. Ntangu zakaka bunzonzi bu tuta sa lumbu tia buti ka wa. Après 5 ans kwizi bwa bakula na kwizi bwa sarila. C'est-à-dire, ni bita zonza lumbu ti, après 5 ans, même 10 ans, mbo ka kwizi tula wo titini, ha wo ni hana batele ti mu 15 ans ni zibuka. Comme ni kwizi zibukila mpe mu 50 ans. Buna kwa bo bitini bia. Kaba kabe ko tata ti, ah, yandi katiri mwana fioti. Mbo tamana, kamana, bu ka ninga sa ti zibukiri. Tamana mu hana salu. Mbo mvula zi kasa, mbele, nkitamana na salu, mwana fioti katuka kula. Ka luta zaba ko ti mwana mu mvula 20 kakatukila alusolo te. Mvengolo tata zo kasi. Nge tezi même 50 ans salu tia meta zibukila. Nge mpe kula wufwana 50 ans mbo zibuka mpe mu salu. Ntangu kakatuka ntoto ti nge yaze. Bu kwe mwana retard. Wo mwana kani, nge toko zuna, toko kela. Tala yandi bakuri mikayulu. Ti mbo kasa 70 ans ntoto ti, tia mukelesa ntangu. Ka tala ku mubakuri ako, ku mukangani nzila. Bala beko butukiri kasila même 10 ans ko wele kati. Ah, dia badiri, ka bandiri ako. Nkono andi kwa kizi fulusa. Salu tio ti kasa sala ba 10 ans ya manga mu fulusa salu tiandi, enda kari wa fulusa bulu diaku pendant 10 ans. Ka kwe butuka 10 ans wele kari kwandi salu tiandi mission miandi kisa accomplir. Beno ko lufwiri wele tetukira ya, ndoki diri ya, ba litsaka, lwele yoka. Ka luta ma zaba ko. Yirika buna, busa busa. Luzingu lwa muntu bakula ba, bakulaka lu. Tata ti mwana butiri, dimba wo. Tia misamu mie nandi, tia timbangi tie nandi. Nge mu butiri tienda lombe ku tata Mampungu, mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sunga. Bo tulembo zabilaka, bu ka tulombaka ko. Ka tuyulaka ko. Wo konkotaka, zibula bamuzibulaka. Wo lombaka, hana bamuhanaka. Nge beni wulomba baka, mu kubaka ni muntu mubakila nsangu, kwiza kuturisila. Tio mwana ni bo, mwana bu ni mulotolo ko, bu kabele sake bu, bu kabele ke bu, bu kabele ne. Nge mpe bu tabonga bu zebi ti, mwana kampe, dimbisene mpe kakwe, dimbisi. Kwa kwe bungiri, kwa kwe zonzi, kwa siri ko, kampe ndozi batambuli, nsangu zifungana kampe za bu tieleka. Bidibo bia ntama na mu mwana wu. Nge mpe ni kengerela kwa kumu kengerela, kwa musansila mu bitiri bia ngati kakola na mikayulu miaku. Ka beto na beno ntangu zakaka mbo tukanga mikayulu mia mwana. Bu bâ na mayela ma mpimpa, mbo tâ ti mwana ntia basakana peleko nga tweto musalu mugeni mayela ma mpimpa. Ka tu yandi salu tia vukisa miela mia bantu tia banani, wele bebesa kwa mwana. Kani makubu nguma kwa. Faut faire très attention. Ka luvula luwinda bala makubu ngu winda, ha? Buna. Ni ka sa ti kata bingi tala mako toko tiyulanga na nti bita sa. Bungu bo, afutulole makubu mu nti biewo. Bibulu bia binwanaka mu mutu, biena makoria, biena kana tina nti bia batulaka. Bo bata winda bubulu bia nti bita sa, bikotele mu mwana, lele mu kanga mpeve. Bidimbu bia nswa bibele nandi nge kengi bia nzila. Bungu mpeve zolo kwiza bibulu bitakamane. Nzambi ke kamona. Bo tatala muntu wena bibulu mu nitu. Bo nkesi musi baka bo kabwa. Bu kasobele kwa bonso tibutu. Allez mpeve kasira na mbuka ko. Mpeve na bubulu, na tibulu ka bakwisanaka ku mpeve kwa kandi andi, ku tata wayirika. Nsangu mona nitu zakaka, mpeve zole zinwanaka. Ya bubulu na ya ndongo. Ame nitu ya beto, ka nitu ya beto. Nwana beka ya nwana. Allez nge kani ni yengula waka yengula. Nsungula tâ ti nsilu za bela mo nge nda longa mu mpeve. Nge wele kanga nzila aku. Téléphone aku, nge siri saturé, waketi bâ message, na kuna wasa capter vidéo, wabaka image zina, nge si toko bonga bintinti bilembolo kani tata na mambu katêle, wuka tula kuna mémoire saturée. Bina bia mfunu bia kutambikila vutu bia tula kani. Ni bo tukwizi bwana ntangu zakaka ntoto nsi. Semi ma kutambikila na me wesi bwana, ni bwa yaya. Wayilemba na tisalu tiandi, wayilemba na mission. Ntangu zakaka Messie yabâ, prophète, prophétesse yabâ. Kâ bu kayiza fundikila kwa mia nza yi bonso kutâka bantu ba mia le monde. Tipatakane ni po, ni tse, tilembo ti badingiri mukulu. Yula mpeve, ngana me ndendi bo sa. Ye, ndendi bo sa kaka zena ntondo ko, tia sa bo. Kâ tâka bu kwenda nzila ko, kuyela nzi. Yandi bu kata winda yaka, lendi mona mu lusansu lwa yandi mo bio bia bio. Kâ mu lusansu lwa nge ka bena mo ko. Kuyela nzi. Ka basaka busa busa ko. Tini tia twe lumbu tia wuti. Kumona ni titi ngandi bu kasiri bu me mpe nzendi nasa. Nge toko yula kati diaku. Ngana me nzena luve mpe mu sa bwa wubwe. Ngeta. Tienda bwa sa. Kâ tala luve kani. Kuyela nzi. Mambu baka kumu baka. Wombela, wombela. Meri ta landa. Bantu bu kakwe ganda bu tomo lubâ kana ngula mipate. Kâ baka buna kâ baka yela lawukiri, ka lombo lawuka fwiri, ka sa lumingu lwa nkaka wele. Oh, ka waka lindiri. Ba bole bele yela. Wakaka lindiri, wakaka patakana. Mbo ka nti bisiri bo. Tio wakaka bâ mu bidimbu bio kena mu bitezo, moko, bule basa force, bikaru bikiri. Yanda ka bidimbu, andi teka na tima, mboko bakuyikila tima. Kata kwika ni munda mula kata kwendelela ni babu tapa. Nuna ta yulakeno makati meto, ko ni sambila. Bungu ka batulongese ti lusambulu. Nge bu ta kwenda ku prière, mbikulu ka bata kubindamana, za wo kulokaka. Wo kukangaka nzila. Ni ko ka bata sila ngolo. Bon, bu lusansu lwa nge beni na luzabu lwa meme fweti sala, mu luzingu lwaku ka bata kutêla kani musamu mosi ko. Mbo ka bavukila. Ka bu ta bâ ku ntangu zakaka bidimbu bia ku ta lembo bakula vo mikayulu na ku ta lembo bakula, busa busa ta sa, nzila yi ta landa kena ya nge ko, ya kangama yena. Ka bata kutêla ko ka bo fweti sa. Kundu kwa bata toko tekisa kuma ntwala, nge mpe wendelele buna mpe wombele. Mukanda mpe lumwangana mpe lusiri bora ka boka ntio samu wa mpamba kwa, aka kwa wubele. Lolo fota kwa kulombola kani tata na mama bu katêle. Kinda kiko kena wa butieleka kundu ko dina. Kambia kaka kundu ako lukwe sariki. Buzoba mpe dia bu diaka. Nge lusolo bakuhana mu kanda, ni nge sansa kanda. Bu kwe tata, ni mo ko fundikiri bakazi baku ko kwele. Mbongo za kanda, ni mo ko titika nsi baku yina ka mama. Lusolo lusakala mu nge. Wo kani loka wata kundoka mu kanda. Mo bunsungu bwa tokolo sa mu kanda. Nge mama mpe ni nge nene, nukoko se baka bakala, wakoko sansi bakala diaku, ti babonso ni lusolo lupatakane bakukwiri lo, loka bakundokele mu kanda. Buzoba nge beni siri. Mikayulu mia mpeve mena naku, ni mo ko fundikiri makwela maku mpeve kwa sala ya yuri ko. Mikayulu miaku mipatakane, nzila zaku mpe zi butane. Ntangu zakaka ku salu mpe kukatuli bungu salu tia mfumu kuta tia sala bubote. Nkari mpe babwisiri bungu nge nkari kwa tana mutima salu tiani kuta tia sala ko. Patakase nge kundu kwa mona. Zimbakana ti tumamana kuta lembo, tumamana mu timbangi tina butukila. Nge wele kwa mage makufi. Buna ta beno bantu, takaleno mu beto kibeni, tabâ na luzabu. Wamana zaba kuvuta babala bwa bwingi ko, kuvuta kwe se busa busa ko, nzila yi kwenda yula, yula yo. Niana katêle ti. Konso diambu di luvanga, di dinga vanga, toko nora songaka, kwe meno, ni na wuna, tata Mampungu Mpungu Tulendo. Bwe songela lo, a tata. Meno mpasi zaka ziyôkele. Nzolo nata nkari. Ka nkari nsolo nita. Eyi. A mayaka niteke, a fufu niteke, a mampa niteke, a makayabu niteke, a ngombe niteke, a kanti kanti, tokolo ya dila mvutu. Mu kwe sambila bati ngonda ya mukaka. Natêka na kuzi Wakwizi kubangurila, eh? Mvutu wakwizi bakila. Kâ ntangu zakaka, kari kwe ta pele salu kwe sala, si sambila kwa, mi tari nzolo ta kari yeye, kari nta, mbala mosi, mvutu kubakila ko wele to, kotele. Na kutele ti, ni buna peleko ni bwa wa, buna peleko esinga. Beto ntinu zingi tukwendeke na misamu. Kani ku makwela, ka buna ka ta mona bu kayoyele ti diri nga meni yandi. Ku ta zaba kati dialu. Tata bikiri bwana bo toko mu bonga mushwaru kwa muyuri. Wukatula kuna lola, wukalola ka ti de bona zabila, waka na kutuma. Bu toko dimba mpeve mba kuzabikisa nzila yi ta landa, mia mibote miamo mieni miawu. Mia mibi miamo mpe mieni miawu. Tia sola, tala mia mibi na mia vivirila, tia yenderela. Tala ku vivirila meko, kwenda andi. Weko mona Bazambi. Nzambi ra bale. Yo mona ka ba mona tienda viviriri. Wavimba kulu bunene bwandi, kasingasa, mababula nge beni, wabaka mo. Tuta wisana. Biyuvu, question. Matondo, tala kuna biyuvu kuna muzolo tâ ti miami ta yôka, eh? Muntu binamane mu kuti zabaka. Tata na mama nitu kwa babutaka mu ntima aku. Tata na misamu miandi, mama na misamu miaku, na misamu miandi, nge mwana mpe na misamu miaku. Ka batomolo tâ ti tata na mama masema ntoto. Ngeta, mena masema ntoto. Mu bungu dia nti, timbangi basiri mu kubwana, mu kusongela muntu wuta ma moneka yutila babonsono, mu yirika nitu ye na milembo, na moko, na mutu, na nsuki, na nzala, na biabiansoni. Timbangi tio tata na mama basiri tio, nge mu moneka kwe bantu. Tata na mama basiri timbangi tio. Ka yirikiri zingu tia muntu wo ni nani, ni Mpungu Mpungu Tulendo. Hana kayirikiri Mpungu Mpungu Tulendo, tata na mama ka bazebi wo ko. Bawu mu kuturisa kwa mu nza mu bwananga, mu kula France kwenda, mu vélo kwendela. Nkatu. Mu malu kwendela. Nkatu. Mu mupepe kwendela. Ngeta. Mupepe wo muntu wasala, wasiri pilote, mona banani, banani, ba steward, ba hôtesse, basa kubonga futa bina balombaka bawu, bele kukota ku mayamaya, bele kuturisa tala kuna France, ku Roissy, bu koka, wele ku bwana baku bwana. Mupepe ko kuturisa kuna nzo aku kuna ku bakutelemila. Nkatu. Mupepe ka kedengu kene ku mayamaya, wele bula ku Roissy, kavutu nanga ku Roissy, wele bula ku aéroport yakaka. Wa kwenda ku nzo za bantu, wo taxi kani mupepe ka kunturisa kwa kuna, siri négocier. Yandi bitini biandi buna basila beni, ni buna. Tata na mama bonso mupepe, eh? Bu kakubongele ku mayamaya yo kutula ku Roissy, abu, ya. Kwa kukwenda ni nge beni tala métro kwe kote. Tala nga ntina nti kwe kote, tala mu malu kwendela, tala ka bwe, mieka, miangi. Na bo, balwe bidimbu bi mosi balukwe sasa. Luzingu lwa ta mona bu lwena, ni bwi ba ndiku. Eka lwena ba bidimbu bimosi. Na mikalu ka eka ne ka lwena bidimbu bimosi ko. Ni ba ti nkento na bakala. Ka lwena ba bidimbu bimosi ko, à 100%. Ni hana batêla ti on se marie pour le meilleur et pour le pire. Bungu le pire, ni sa ti même ta zolo nge yandi kata mia zolo, ka bu tusa nga ta wizana. Yo ni le pire. Pour le meilleur, même ni ku zololo, même ta zolo nge ya nge mpe ku nzololo, wo tuwisana. Ka buna ko. Ah, nkento kwa mubote, ah, mais wuta kundelakana ni bien. Eh, mama tu, ninga, ninga tata ni mpara ni bote, buna katambila, ninga kwa yenderele. Luwisane. Kâ nge tala, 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 ah, ye jor ka meno ako. Ye kubingula kwa mbo tula kani. Asiri kumudiafuna. Buna bio bidelakana ni bio bivukanaka, eh? Ngeta. Buna bidelakanaka, mpasi kwa si bwaka, vukana kaba. Buna tazabeno, bio bilendi delakana, lukwenda na bio nzila mosi, bio bilembo delakana, bilukambanana. Ah, dia toka die. Tudiri ko tata na mama ni dia tata, ndunga mosi mpe bena luzolo mpa diri kwa. Kâ tata ni fumu, kâ na mama kazola fumu. Tata kenga mane, waka kwa kaka, wele nwa fumu. Eh? Bungu fumu ka bena kintwari ko. Kâ kadia tintwari. Ntangu zakaka bière mpe kintwari. Kâ ntangu zakaka mpe malavu. Mama kanwa kani alcool ko, jus kwandi ka kanwa. Tata mbo kabonga gwandi kazolo, mama mpe bongele gwandi yeri kazololo. Mpasi na tuna. Ni mo katukuma. Ka buna ko. Ngeta. Lamana ba gu mosi mpe ni ya, ni yo ka mpele ko ni tala Primus ni Primus, ngaka, ngaka, jus, jus, whisky, whisky, vin, vin. Gu timosi, lwenina, beno ka lwena. Hana ka luyana, muntu na titini tiandi. Bonso bu tubaka beto nsana yala mapasa. Ah, bu tumona seke, mama mongo kana ka tuyayane. Tala yandi sala ku mfulu, tala meni sala ku mfulu. Ka buna ko. Kani makwela mafwiri. Bitini kwa bi. Bo balembo landa bitini bio mpe tuta kwenda, mo ka bakwende kwa. Buna ni muzolo tâ ti, bieko bivukanaka lwele nzila mosi, bieko bilembo vukanaka, bilembo lukana lufu mu kwenda nzila mosi, ni mayela lukwe bia siri. Bo muntu masongela nguria makwela, me bu nzila, ni sa mesurer 1 mètre 80. Wa nkento mpe ka sa mesurer 1 mètre 80. E kala mana delakana matondo mamingi. Ka tala wele bwila ka wonso 1 mètre 60 nandi. E ka étage. Ni talo damu sumba kampe mu kwe paka, ka baka centimètre zozo. Buna wisa na kwa lulenda, wisa. Waka muno, kaka mbwa. Ka wisa ni kwa ni makwela. Ka teka luta za landa. Buna muna tala bia wisa ni bene bole tabi. E ka tala bu lombi ka kunangura mpasi ko, ambi ko yo sumba. Ka bwa mpe seno kebe. Buna wisa na, wuma tona luta bakula. Ngeta. Bilenda vukana, na bilembo vukana. Bio bilenda vukana, ni bilubela mu kintwari lukwe wisani. Bio bilembo vukana, ni mayela loka bia tombela, ka bo lwendi diatila ku timosi ka bi ka bita kwendela nzila mosi ko, ka tatula. Ni hana batêla ke bu ti kulandi munga mputa bola ko zebi nzila ni yandi. Ambo kani bo lukwendela. Ah, nsunga, mputa nata nuka, nsunga. Ange ni moko kangi, bobo, ka bo kwe sini kabuza ko, kabuza mpasi tula la, tula, buna kamana tula ni nga luyayane, nzila yandi mpe keri kwandi. Ka buna ko. Banga mana tina nsunga yoyo. Mbo kutuka kusongela kuna. Ka bo kuta bako. Meta lande. Ngeta. Ni muzo ta ntia wumo ta zonza ni halu, vivurulu. Me bita dinganga mu yandi mo ntangu mo ka mita monika ko. Ka yandi mpe salu ka, beleke ko titini wo ni sa kwa ti mu titini tiakaka. Vivirila, vivirila. Kasi nunga ta, nunga. Ni watunga. Buna lusansu lwa beto. Nsangu lumona nsambulu ya beto ka, ya swaswana ni bo tutâka ti mbuta yivulu wa nyamaka mpimpa na mwini ntangu zazansoni. Yiga, ka dina dibundu ko bu tumutala, mais yiyi mbongi yena, mbongi lukolo tukwizi kotaka. Lukolo tukwizi kotaka ni lwa luzabu. Nganga ntarila mbevo nge beni na meso. Wo kani nta bikula ni yandi ka tio wuna kwa kata ku wuna, nge wenderele muna mpe. Ka bubo tiaku bana mwa ndambu luzabu. Ni hana wutewele bu titi. Sambu tuta ma sa. Lomba tuta ma lomba. Kwena tuta lomba. Kwiza ti, mama Ngunge, tata Biala Mangange, bararara, nkumbu kwa baba tata babingula. Ambo ngati tata katani kwa kwa. Kani bo ka bu tubingulaka. Tala kwa tukulaka, batukula kumonekena ku babe. Aka tata Mabiala Manganga nge nkumbu ni kuwaka. Nge musi Kongo, na me mpe nzena musi Kongo. Ka nkumbu aku na binsambi bini waka mu nge, buni monaka buni zolo mena nge buni nda delakana. Bobu tulombaka invitation. Kani mu Facebook, ami. A lomba tulomba. Ngeta. Bu tatambika ni kamana tambula, kuna mbi loka ami. Yandi katambula ko lubele ami. Katu. Mu mpeve mpe ni bo bibela. Nge mbazi yo kabingula nkumbu andi katsoka kuzebi ako. Kayina ni kwe siri timinu. Ka lubanza katso bingula ko mpamba wiziri. Toko sa solliciter amitié. Bu katambula tindiku. Ni wisana loka kwe, wisani. Ko ni sambila. E bo kata kwiza mpe mbazi yo bu tatala ti ninga to ni sala tambula. Bu tatala ka bo bako kala kwaku. Me bani kalaka. Tata nge na me ka tutalaka tudiata. Nkariri. Ka mpeve yena mbazi zi kumoneka nti, nge na me ka tuna bidimi. Bitini bi, bimosi ku nkariri kwani. Tuna ka tsoke kwa mbazi tambula nze katambula. Ka nza sa mapapa. Kata mana ba, bitini bimosi. Tambula ni, tambula. Bungu invitation kalo, invité ka, wasa, bantu beko tata, il t'invite kani buna buna mintani, yani kana mbonga amigo. Mutata mutala kwa mu photo kani, mutsunga buna mu. Kani mbonga. Mutata, yani ka mpe ko na muna mbonga ami tunenda, wisana, me mpe mbwetele. Yani kuna mpe tambula invitation, tukaba ami. Donc, bima bitika tambika, yani bakaka, bakaka, yani mpe bakaka, mpe nzeka, bakaka, ni yo bunsungu tuka, kabasanaka, mu mpeve mpe ni bwabu, Mu salu tio tiena meno, tala mvita zo zena meno. Mfumu Mpanzu, lenda, mu bitini wone mo kena. A Mfumu Mpanzu, mvita zena me nge bitini bini bio wena. Kâ ngana ka tuna tabaki ntwari ko, tasala kintwari. Ni sambu tia meno buna ntieka ko tia siri. Nate yandi ka kwizi tambula, me nzizire, me ni Mfumu Mpanzu e. Matondo mingi. Yeka bu nzebi ti connexion, ha? Wo yeka, bu ni mbingula mbo kakwiza. Kâ nge ni bu ka bungu tata ti ngani bingulaka nkumbu yi nge mpe kwene bingula. Kodi kasaka mu bingula nkumbu yina nge yaku zabi. Bonso sa muna wirika, mama tata roro, mu classe kwa, livre bu tanga passage yiyi, mbo sa voyage astral, mbo ku bwabana na muntu wowo, mbo mona kwa bu yele tu. Katuka mbari. Kaka ta yela, wele mona tibubu wa mwelo. Kana tukumbu. Kaka kutela tia kota bukala, busiri tibubu, ansa ngangu zena kumutwila. Ako kusimba kukota kuna katsuku. Ni lola kwa lola. Mbo kana kutumini nga tambula. Abo butu karila ku manima. Atambakana. Abo kani bo gomberela. Wo tsoneka tuka se tuka code yiyo, se tuka prière yiyo. Tuta sa wo ka connecté déjà, kotele kuna maison, hein? Kuna ka wele sa découvrir ku vuta kala, ko kotele. Ni me ba wo ka tumamana, wuyela mu kala manima bazomene. Ah, tata diri, ngwanga zi diri. Kuri bundu wo malanda diri. Kanzo ya beni. Wele sa ntumu ti, saka, babwete kuna. Buna taseno mayela, kani wele tata na mama. Ni kabâ kwa pasteur, ni kabâ kwa ntwarisi, bâ na mayela. Kani, toko ku nzetolo beto bole kwa, bâ na mayela. Kani, lokela tio kutula beto bole kwa, bâ na mayela. Nga tiani mayela mana makamba nana kasweka katambakasa katazolo ku tambakasa. Nga kata kula lenda ko. Même ndiku kwa, o toko ti, me bwana se kune, yele zuka, bâ na mayela maku. Babingi batambakana bawombele mu bitini bia mpila. Ambe action ni saka tala babu baka, ambe prière kwa ni saka. Iki me mpe ngana prière na saka nga tio baba. Kuta zaba ko tio prière wuma yi, tukaka bima bieko batâka mbila bikwiza. Alors ko nga bieka kwiza, ay, ay, ay. Bazambi kumonaka. Kina bababu. Bafitakasi. Tuta wisana batata na bamama. Takaleno ha mahambu. Lusansu lweto, nsansa lwena. Nsansa ni nsi. Mbangululu zandi zena nandi, signification zandi zena nandi. Takaleno mu Bukongo. Babingi bata sambila, ka tuta bâ mu luwawanu na timbangi tia lusansu lweto ko lwa kimpeve. Tata landa, eh? Vidéo bantambikiri kaka, groupe yoko ya bantumwa. Bantumwa ka be muna groupe muna ku Pointe-Noire be. Taba tata tio beto, ka tuna na luzabu ko mpe. Longo ta kwe longo. Baro ko ntambikiri vidéo lokele o. Beno ni bantumwa ko na luzabu ko, maka beno bantu na ko futulu longesa. Mentele, akayi bo wakete watêla. Mayela meso ma nkutu yikasana bakwe, yikasana tuvukasana, bantu, tuvukana bantu matoko ne yikasana mayela. Kako na kuti meka na luzabu ko longa ta longa. Takatuka mu tintumwa. Kâ nge lo bantumwa vutu longa, na kulongesa. Ka bo tukata ko yirikiri misamu, na tukata ko diatiri. Kâ basiri bougie. O bougie yi beka bangula, mbangulu mwe ta bela mu lumputu. Kâ mu groupe ya bantumwa basiri. Mbangula bougie, bougie zo couleur zozo, bu tusarisaka bambevo, na tusa biloko na ngata zaba couleur zo ka zi tufweti sarila basiri mu kati dia groupe, ngu twe bantumwa. Mu lumputu bata kwe bangula couleur ka couleur. Beri yandi mpe têle, ah. Ambuka, ka ko nta mu groupe ko yandi beni kwa wuna, nsiri mu groupe nte. Ambuka mu lusansu lweto, bougie na ntinta zo bo zita têle. Vutulu yula meme têle, ah, bika wo kwa wo. Ambo ntete mundele kizi bo birisaka. Bambo tala ku bana na bougie ko. Ambe wa, nge mpe wa watokolo lunga, nde watâ ti ambo tala yandi ta kwiza bougie kani, nge mpe bougie kani, donc lusambila kwe. Ambe ntinta za nso ko tia wo ko zi. Tia ntinta tulemba na ko tia. Baba kwe dinga bougie meni na misa tia couleur za nso ni mbakiri zo. Ntinta za nso ni mbakiri zo. Kansi na obligé na misa. A bougie muntu ka na misa. Na lembolo zaba couleur mu limanga. Mbo akina mena dinga kuma ni kuma baka ni baka, ndombi kuma ni kuma baka ni baka. Mfwa kuma ni kuma baka ni baka, kani mu lukaya mu ni kwe ya baka. Nukwe baka lukaya, ntinta yo nani nsatu. Vert, ni mu lukaya mu nzeka dingila. Na mena dinga mbwa, ako nukwe dingila. Kani nswini kwa bakaza mbwaki ako. Musaka wuna mbwaki, bisapu. Mbwaki moneke nako. Nungu kani mbwaki, na mbwaki. Kani, ngwa miansoni ntinza nsoni nzinga bima baka kwani baka. Tabi bougie. Bougie muntu ka sarila. Tata ti, à côté. Tabele na luzabu. Ntinu kwa zingu ta kwenda ka ta bakula kani tima ko. Bikayulu bia mpeve. Mu la nature kwa ba. Lukolo lwa kimpeve, mu la nature kwa basilaka. Beno ta landa. Bungu, beto nsoni ka tuna mikayulu mpila mosi. Kwani bo batêle? Ngeta. Ka la nature biabiansoni bie nandi. Mamba mo, mpila zazingi, bitinga bingi tusarilaka mamba. Wo wele ku mamba. Baka kele ku mamba, ngati kabaka mamba ma kanwa. Ngati kalunda mo mu nzo. Ngati kabinga masarila. Ngati kayobelela mo. Ngati kasukurila mo. Ngati kasa arroser ka ntina nti. Ngati mpila zazingi muna muntu kani sarila mamba. Beto nsoni ku mamba tuli kaka mpila mosi ko tasa. Kola yobela ninga mu kintu atu yobele, mbo ka tukala ku nzo. Muna muntu na mpila andi ka bakula. Me ndombi mpila yi ko nenda bakula, ndia bangurula. Mbwaki mpe mpila yi ko nenda bakula, ndia bangurula. Na bitini bio bio, bia nzinina, ka buna ko. Bantu be ko tala nunga ni ka dia ko. Bu ka dia mole ti kata sakani, tima ko sakana kata sakana. Baka be ko mona ka mona tulele nungu lumanisi, ka vutu ndi dia ko. Bon, tubu tatu mu dia bubote ni nani? Muna muntu na mpila andi kabakulaka bitini. Bia mana delakana matondo mamingi. Kani tazabeno mayela, wolo dia nungu, na lumu dia nungu. Nungu dila ndeko, meno na dila ibubu. Dia tatu kwe, diati. Buna Kongo dia Ntotela di bakutuzonzelanga. Ku tatuka. Ni bu tulomba vutu kwa tunga mba, Kongo dia Ntotela ti, mwatu bu kabele, bu kabele. Ka lusansu lweto luna lwatuka muna timbangi muna ka luzimbakanandi. Beno ta landa, eh? Ngeta. Bungu yo ni code ya beto. Lo ni luzingu lwa beto. Mu nsaku, mpandu, nzinga, kinlongo, mazayu, mayala. Timpeve tia beto, bwe bitienena, tata katuhana tio nsilulu. Bu tufweti sambilaka, tufweti bela kintwari na yandi. Mazayu ma beto, diela dia nsarila, bima bo tuni sarila ntia, mpila tufweti saka ngatu tasala bima bikwe kutu, sansu na bitu mivukila. Bunzonzi bo tufweti kwa si mayala bo lendi bela. Ntwalusulu bwene ni kwe bela ya makanda, ya bavukana, mvukanu za bantu ka miamiansoni, yi ni politique, hein? Les stratégies. Bambuta beto bia bamana kutika, bia bamana sa mu mbazi. Bia beto mu archives za kimpeve. Nsangu, lotolo, tata dimosi ndotolo ko, mama mosi ndotolo beleke bu, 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 ko tata kota nsangu zozo. E bu kabele ka baka nkumbu ka gene kebe yiyi, tata hana ningani. Kame yo nkaka, nkaka ya meno. Peleko tata na tata, nguri ya mama. Kani kwa muna kwa mpe kani nsangu. Nge ndozi kwa tambuli, muntu mosi wiziri kuku, e bu kateleke, bu kabele, bu kabele, bu kasi kwa siri. Nge bu ta kuturisa, tata wa muwawo, peleko, wa mumona yandi, zebi. Mbuka nge bomba, kwa bako, muna ntangu muna. Bungu, mu archive ya beto ya kimpeve ni muna wele talaka. Mu nza ya kimpeve, nge ni muna zietele wele tala muna bamana batsoneka histoire ya kanda dio na ya biabiansoni. Nsangu batâka ti mpeve ka tusila nti mfuna na ti ntiete. Tabakuleno nzila zazingi ka tuziburila. Ende ti kuna kate kuneke, bu kwe tula mbo mune, mbo mune, buse, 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 mbo mune, bu kwe tula kuna mpe, busingani. Butakala, yo ka mpamba ko kanda kakeni. Aka ko kanda ku meza nzele kota nzele tsonekesa nkumbu. Mu la nature nzele handila. Mu la nature nzele handila. Ni hana, tulendi kwiza tambula nzietolo ku mongo, ku sangi, kansi kuma, bungu wele bâ mu luwawanu, na mbazi zozo na luzabu, na ngangu za musamu wo wuta lembana nge mu yirika, wele tula kuna bawu ngangu zozo nawu, luzabu lo nawu, ni babe ka kusongela ka bo lendi yirikila musamu wo, mpeve yizonzele ku mongo, mpeve yizonzele ku sangi, mpeve yizonzele kansi kuma, nge baka kwiza kusi kuzi yirikila buna ni nunga, nungini. Tuta landa, eh? Ngeta. Ko ni sambila. Ko ni sambila. Ka ntinu zazingi wuta ma kwenda ku lusambulu lusukise kwa ta tomba. Bazaba ti me bu ni sambila ni me nzokele. Meno bu ni sake, bu ni sake. Meno bu ni sake, bu ni sake. Ni bo kwa kaka ni nguria bwawu bo ko. La nature yatambula lusambulu lwakwe. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu za kutambula. Nti tusambilaka malu mpamba. Ngangu zena mu ntoto, mu ntoto tuka, mu ntoto tukalanga. Bwa nkono twiziri, biakaka bisiri. Ntangu zansoni bu kwe lombe ni kota bikwe kote bu bele, bala, mwana bu kata yavula, kabela sa nkwala ko. Ha ntoto nsunga tala ti, ntia kwa twe koko, ntulu mpe mpamba. Bakaka babele mpe bubele nguria bantu muna ntangu za ntama mpe, mpe ne tia buta tata na mama, mwana nuka kwe tafuka kwe vindumuki bantu ni. Mwana kayobelaka mutoto wa Paris, nsungula mu 6 heures. Ngolo zi ba nandi, bimbevo babu ka biba ko. Ka beto na beno bwabu tindele, mwana ka diata andi kani kengela na mutoto. Ntia luta mona bala beka miri mune ti dule mbote. Na mi bata vutu kululoka kwa ko luta me simba mpe lutomolo wayi. C'est-à-dire, tembo kuna kata yokele sa furaka ngali belele. Anticorps ka ta ba ngolo ko. Kono sa bonga biabiansoni ko bo bu ta kwiza ku ntoto, bagage bu kwenda na yansoni. Ndambu ndambu kwe ya bongaka. Mu ntoto kwe ya bonga. Bikwizilaka mu tembo. Bia mu mazulu mu tembo bikwizilaka na mu mwini. Conducteur des énergies. Banataka mu wusi. Mu beto, ngwa bitini bia mazulu. Tala ka tembo ako, mu nginga wa ntangu. Me ta landa? Moko mu ntoto, ni yandi beni mu ntoto. Bobu mu diataka, bobu kwe vindumuki nandi, ni bwawu buna. Bwa bavukilaka bingisi, wo museno mpemba. A mpemba ni nsi, ni ntoto. Bwa kusiri mpemba yina ni vukasa kuna kati. Kuku mibikisi bia vutu bia vukasa mpemba. Mpemba yo basiri, ni fulusa kata kwe fulusi. Ntoto wuta kwe kota kwe fulusi muna mwa mwatu. Ah, tata, mama, ndemvo. Talubuke tiena. Bamama bo kabaka na zimi, bamama bele bana ma zimi. Nti babele diaka? Ntoto. Ntoto la terre bele ta kala ba. Ni muntu moko fulusi yandi muna kati, muna kati, ba komo. Ka beno fungula dule. Bu kata butuka mwana dongo dongo. Ii, tiya. La terre badiaka ngati kizi na mutindi wawa, ha? Nsona nzikutunu wa nsona. Ni fulusi ta ko mu fulusi. Bubele bamama bubele mu buta prématuré, diambu tia kabaka choc. Kabela buta ba prématuré ka. Amo ntoto fulusa ka, kafulusa mu kati bo dukula prématuré. Tala ka nsamu aku. Pour que ti mbevo aku tiele kumu, baka muna kati muna. Ti kabela prématuré. Ni kabaka prématuré, bu kaduka bakalangana kavulu kalangana, yilama kayilama. Wizi fulukila ku mbazi. Ta beno mu fuluka ta ba pompa bilongo bia bingi bingi. Allez vutulu ku zenga muna. Simi bu yoka mu nitu zenga mokene. Nguria samu ni lutelaka nlemvo eno. Mio bataka longa expérience bakwisila, beno balubonga bonso ba cobaye. Ngeta. Bilongo bia basala bisa expérience ku l'Afrique. Ngeta. En tant que ngana tia, bo lende bela. Beno mpe ni nitu kwe kani. Meno mana ndo tilongo ka bu nzirikiri mari zanso ka bu tapa ka bu nutu sakana. Kani nwa ka tilongo nwa buna. Meno ta landa. Ngeta. Na mana nwa mpe ntini nwa. Ntoko tala ntia dose wena. Nzekele ine lumingu lwa nkaka, verre mu Paris, verre mu nkokela lumingu lwa nkaka. Bu nibonga litre mosi lumbu titi, mbaki mvutu yela mosi manisi. Nkokela ku munga tenesi. Nitu fweti komoko. Ngeta mbuta muntu. E ka meno woni tata, me woni meno. Ambe ni mitu tata kuti mona sa ni bu kasiringa pesa. Nge dinga wa dimba. Nge dimba kuna nini mwendo buna yula code. Nge woni ni kumbaka. Eka tasa kambana musunzele. Ame toko yela ka, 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 ka. Ni yela verre mosi, ka nta mona buma ko, mvutu yela mizole, ka nta mona buma, mvutu yela mitatu. Bambazi litre nkaka, dikuka ni ndani. Ni mpe diku, ni meso mpe mbwakisi mpe ngwasiri. Nge ta landa. Ka nge tala wapeta kwa kuyela ndi. Boni buleta kwaku. Bungu dia ti, ntangu zakaka traitement ta bonga mu 3 semaines. Effectivement, organisme abu kata ko yele bu katomo la zaba ko. Bu ta no ngale. Beti ta sa. Tout ça, microbe mi ningane fioti. Ala nzekele kwa yandi ka kwe ningane. Me mbala mosi nsila teke nsamu wiri. Ka dimba nitu, eh? Ka busa busa ko. Dimba nitu. Taka be kutatilaka. Nsungula zi bia nduri, sakana mayela. Ka lulanda sa exagérer. Bia nduri ka lulanda kwenda tutila. Tumulanda dose. Tumulandaka. Bio bia sukari mpe sakana mayela. Kufundikila sukari nta nimbuka nimbuka. Ni baka diabète aku, sukari baka yibakaka. Oza landa? Sukari bu yoka drogue yibaka. Bu tomo tala na nduri na sukari ndo kwa be. Sukari bu yivulu yoka ko yabu, yabu, yaka ntika kuzibaka. Ka nduri ka yisa ba sukari. Nduri zo zibaka sukari bitini biandi bia bonso kazo, eh? Bu batika nduri ku sukina sukari. Bio bitini biandi bo na bangirikila. Kongo dia Ntotila. Makuku mama tatu. Vukana mo na vukana. Kaka masala matatu ku mpe makula. Ka timbangi na timeni. Ni bo tuka sa. Bata zwa makuku mama tatu. Tazaba nsulu kuna kutwa tuka. Nta timbangi tia ba kuna, nta nsamu wa ba neto. Bungu tala ka tudingila tazaba ku tatuka ko. Mbo tukwendele kwa mu busa bu, busa, mimi kwe bwa nani bo kwa, andi ni aninga, kani. Nge timbangi tiaku tiena. Nge kuma kwaku ko watuka. Baba mindele baluka bayizonzela ADN. Test d'ADN mutomo zaba tala nge kanda di wo tala lusansu kabu kabu. Mieko, mieko mia bonga kwa yirikiri mia mu nitu, ka mieko ko na yirika mia mu nitu ko. Beto mu lusansu lwa Kongo dia Ntotela, bungu tahumuka, tazimbakana nzila. Bu tunanisa ngati tavutu bwa beto kibeni, tadinga kuna kwatuka bakulukulu beto. Bwe biri silaka, bu kwe bamona, na bo bu luta kwe se mu ntangu mwamu, bu ludelakasa, bu luzaba ka lusikamana. Ka buna ko? Ngeta. Mbwananga nioka. Mutu ko wena tisuka ko tiena, nge wo kati ni wo wena. Ka ntu wena kusala wabakula, nge lenzi ka tio kuna ku tisuka kwa ta kwenda. Nge tisuka tiena kusala wabakula, nge wele ku mutu, nta ka boko bwana ko. Ka wamana zaba mutu e kune wena, tisuka e kune ke tienena, mu ntangu yina yidelakane, mu landa, mbo zaba ka bo bena. Na ka bo lenda sila. Bungu bakaka, nioka bu kawendela yo. A nioka yo mana ya baka tia kisuka. Bu benda kwa madzala mana mana talama. Wakati zoba. Ka bo ko baka bakila nioka. Ngeta. Ku tisuka benda kwa ka mu benda kuma, ni ma madzala ma ntulu matalamane. Waka yeza, bakaka mbaki. Bakaka baka tata. Nazaba ko ko mutu andi ngati nzena tsaka mutu pele ko nzena mbwila tia mutu. Bungu yandi katikele. Kâ nge, kuta waya, kuta kwa bakula, mwendo buni. Ayi wele wombela. Luzabu, ni hana kata bindikisa, tabakula. Bankaka zeto batambula mpeve yina ya lusansu lweto, bwe basiri, bwe babakuriri. Tinda tukuyula bankaka. Tala ka bena bunsungu ko, tia sa bwa bika. Ka tala bunsungu na bwena, sa bwa bonga, mana sa bwa bika, nge wena nani mawombele. Bungu tia tibote, wamana sa tia bika, ni wombela woka wombela. Tia tibi mpe wamana sa tia nanguna, ni wombela mpe woka wombela. Tia tibi sa sisa, tia tibote sa nanguna. Ko mpe mbandu ya wena, tia tibote bonga, tia tibi bika. Nga tio ko vukasa kuna. Butomene. Ka buna ko tata na mama. Buna Kongo dia Ntotela. Zaba ti mu ntangu muna mu mbandu mu kuna Kongo dia Lemba kuna na Ngola ngana bo bata sila. Bu bita diatila bu bita kwendela. Ti za bonga me mu Kongo dia Mbumba. Ngana bo bita diatila bu bita kwenda. Ti za bonga mu Kongo di tala na mu bwena. Vukasa bikonko bia bitatu, dukisa tima ti mosi mu nsaku, mpanzu, nzinga. Bonso kinlongo, mazayu ma mayala. Tala kimpeve, ambo kuna Ngola bo basila, ambo mu RDC basila, ambo beto mbo tusilaka. Bonga bio tama kwenda nzila mosi, tia vukasa bio. Bio bita ma yayana, ni mayela wo ka bia tombela, bo bilenda vukana ngatu ngolo za tomo singana. Wo ni mukayulu, tio ni salu ti baheni, nge we musi Kongo, we mu timbangi tia bumpungu. Wo 30, wo Kongo dia Ntotela. Nuna kwa ka kuta zaba ka bole ndisa ko. Kongo dia Ntotela ni bu lukasa. Bo bavukana, bavukana ni nsamu luka yirika. Tabila bâ na musamu luyirika. Tabo bâ mpe nsamu kulu vukasa. Ni nsamu tulendi vukasa ni we. Nsilu za sila tata ku bena Kongo ngana bo za têle bungu tâ ti Kongo, nsilu. Ka nsilu zi ka Kongo ka diri ako dakaka dituna dia Mpangala. Ni Kongo dia Ntotela, ti tabakuluna nsilulu zina. Ni kuna tukala manima tukwe bakila mana, ma tuvukila mu mbandu yayi. Bu tubele mazono na bazuzi batata botele beto. Bu vuluka mu yula, yeka mvila za kabiri zabaka. Menti ngandi, ka mvulu tumulanda mpe mwa mpasi ziri baka. Taka bita kwa tumuzaba nsansa ya nzumi. Ka beto bwabu, lonka kuta lonka, na bitini bieko bita kwe yikama. Luzabu luna luli na bawu, lwa lubote beto mpe tabongele lwe. Bakisa lukutu bakisa, sarisa lukutu sarisa. Mboko bio bia bana bawu, bilembolo delakana. Nga tuta zabila mayela batukwe bia kungurire. Nzila tumo sarila. Mayela mavutu kala, ka tasala na mayela ko. Mambu ka ko mayenda. Tatoko nta tombele mu kutia kuma ku Kongo dia Ntotela. Kuna tukwe dingila mayela. Luzabu ni kuna tukwe lwa tombela. Lusansu lweto, lusambu lweto ni kuna tukwe lwa tombela ku Kongo dia Ntotela. Bu disaka bakulukulu beto. Kwele kulele ku lupitalu ka bu tabâ ko, lukotele duka bu tabâ ko mimpata mpe kanda. Ambo ka bambuta bo beri bukila ka timbevo tia wutie. Ambe bonzo dio ko beri bonga, beri saka, beri saka. Nta kunyeki ako. Na mwela bo keti katuka, o conseil bo beri bukila ke. E bo beri saka, beri saka bobo. Ku lupitalu ntangu bakaka batêle ti, ka vutu bâ ko, tinene kele kwa lumbu ti kafwa. Kani ka bo bâ ko. Beto bankaka bu nakata, mpila ko beri bukila. Kani bu kata mana bonga ku Babembe. Double fracture. Batêle amputé basa kulu, zenga beka zenga. Nguria Mubembe. Siri ku zomena wele kuna kata. Yirika bayirika. Meri ta landa? Ku lupitalu batêle ti double fracture ka vutu bâ ko, zenga kwa ba zenga, batêle ti ka bu bâ ko, yilama ku yilama. Bayirikiri mpe ku bele muntu wudieti. Bon, ka mo mayela beno lumana losa satanique. Ka mu satanique ni ko mateka. Hein? Alors, bien, luta landa mpe timuna ka bita kulu timuna. Kani, tazabeno bia kwelese, hein? Bubote ni bubote kwa bubaka, hein? Mpila mpila ni kwizila. Tasene mpe nguria mayela. Bwabu babonga mamba muntu wasungama, babonga na mamba ma tibubu, bavukasa, badukisi muntu. Masuma luzolo lwa ntoto ntia. Malu toma luzolo masumu, ale meka kulukarila, ni lolelo kwa kwe lole mwamu. Bo bantu ba mpila yina bo beka kuziba. Ale, muntu wa mpila wulubongele lusiri mu kanda. Ale, bu samu lutazo nkese bu tibaka, bungu menga ma tibulu mena. Mbo kaka lumwangasa ko na ngolo mpe zena. Nsunga tala mankonde lusiri ka luta mangana. Kaka bubu busariri. Ka luta yindula ko bantu. Ale, bene bene mbe luta kwe landa. Wo ni bo batêle, la science évolue. Ye. Ambe sele évolue mu mayela. Kata ni ku bukulu, beno mpe landa luta kwe landa. Ansa bata kulu karisa magambu la bana luzabu lwa kimuntu na bunsungu, na lembo ko bonga mabonga, bonga. Na lembo ko se bu sa bu sa. Bawu yeka mbwa, mbingu yiwiri, timununu bu kotele, ni makonko beka ta kwe kumi. Nge watiri na ngolo zaku mpe wele sa kwa mbingu ya makonko. A nge nda vundumuna nguria mbizi, bungu ntangu yeka ya nge. Ka beno ba kwa bafatikina balemba, no ka loka tata mana mu kwe landa. Tabeno bantu, yo ni Kongo dia Ntotela tukeri, eh? Bungu baka ta bata ka bu tukala Kongo dia Ntotela ba mindele tuka kwe nwana sikani. Yo mia wa ya tata mo beto bavundumuka, eh? Timbangi tieto tieno kuma ntwala ka tuvuta ndukunakana. Wa kati bakilaka camion mpata kani, bu kota ku nima nzo pamuka turi, kuna yandi kotele camion nge kete kulutula. Ngeta. Combien na? Ngeta ni bobo. Mie baluku nangatila kotaka, makumbi ma bawu. Luko sala balu mwisa mpasi, luko na mpata mi lukota na makumbi. Bungu tala mpata kani kota kumbi ko. Maka tala ngangu zena ko zina mbo kotela kumbi turi. Baka yeta nako. Yeta ni. Makambo. Allez mie beno mpe lukwikiri. Wo Satana. Ako kabaka, ko ka lukana bi. Hein? Ntoma luko tuma mena. Vumbukeno ku tolo bena mayela nlemvo. Ka luwiri? Ngeta. Vuna ka bu kulu vuna. Bio bivukila bakutêle bia bibi, nge pitambuli. Wana toko lutêla mazuzi. Wo mwana sima kanwa kani, mama beno mpe lutambuli. Mama miaka sisa, nge mu sima kanwina mamba ko. Alors, mbaka bu nge, kuna muntu ko. Muntu ko kuna. Bu batalo makana mamba mu sima ni bata fwa babingi mpe bala. Tabana, nlemvo na ka révolution yako ka toko no dimbi. Hein? Nga tio mbutuka ka toko dimba. Bala beka ni bia batiya. Eka beka bilabu bia bingi tiya tuki tuka tuki tout simple. Si tabongela mu moyo mama, nate mu ntumbu si tako baka na bilongo. Bana zemi, nwaka bilongo bi. Ngeni kaba okulu. Alors. Mwana si babatika momo ti, bakata ko kuri pe. Yani beno kuta tuma ngano kana beno kwa betume Omar kandi. Buna, talubukeno ta beno bantu, eh? Ngeta. Tata Mampungu watusala muntu na dimbu tano muntu na nkayilu andi, eh? Ka basaka imposer tima ko. Wo kandi la science a dit, wo tout le monde bubu. Ka bubaka ko. Ya le libre arbitre. Yandi watusala kwa tuka na liberté. Buna bu tuma ntima aku ni buna sila. Ka nge muntu kwa basala mboso me ku nkwika musamu. Nga tinsi. Ka ntani zolo, ka ntani zolo kumbika kwani. Tala fo me kwani ni fwa. Ka nge bu ka kunkwika nga tinsi. Ka ntangu zakaka bio ta kunkwika ni bio toma kumwisa mpe mpasi. Allez beno mpe mbo kata kwenda mwendo buna. Toko yula ntima aku. Toko yula ntima aku. Tima ni tima ti bakutuma wayirika toko yula ntima aku. Ntima aku no kuzibula bitini biabio. Ntima aku ni nani? Ni mpeve. Kwa wiri, eh? Miamingi mpe nzonzele kaka nlemvo, tala ntengamane nsungikeno. Ka tala mu nzila nzila singaseno, eh? Mvumbukulu, nkulukulu, na ntomono nga tia tomo singana. Beto bawonso ka tatuka Kongo dia Ntotela ku kula Ngola. Kwa fweti Kongo dia Ntotela ti ku kwakwansoni. Baka kula Ngola batukiri. Mbanza Kongo ti yibiri kwenda bayiza ti kwaku. Ka kuku kwa batekele, eh? Mio ka ba, mio samuna kuna yibiri kwenda nati. Mpeve mpe mosi kwa yiri kuba twarisa. Bungu me bu nayenda ku Kongo matu ku Mbanza Kongo. Mutoto we kuna bonso wo ku Kimpanzu na ku Dulusi. Binkambula, bio ka bi nimonaka kuku kuna mpe ni bio ka. Teri ze ko matu, la teri ti ye façon na mwa, kotezaka mura bala ba matadi, hein? C'est-à-dire ntoto ni wo kwa wena. Bitini beka ntoto mosi kwa. Ni ti kutinda, nota mwa ti ntoto mosi kwa. Muna bitini, mokaka mule mpe na masese, hein? Ntangu zakaka miongo bu tatala, ni fonekisa mori ti ka teri neke. Donc, nota mwa ti ntoto mosi kwa. Ya Kimpa Vita. Ku mokiri kwizilaka. Ku se kuna kubiri. Ka ku kwizilaka kwisambila ku mongo. Bo bayikaba ba mindele. Mongo wuna wuyibandakana ku RDC. Ku Songololo. Wo kwizila ya Kimpa Vita. Mo Kimbangu batâka wo. Mongo wuna. Hein? Bamama futa fudia. Boko bankaka za beto beri katuka ku bele ti kuna Mbanza Kongo. Bakuna mpe biziri ti kwa wuku. Ka ba bisa frontière bizi kaba. Bungu ba mpindu ziri nawu beri kwe yendeleke. Ka kwe tula ndeko mamba bu kakawula bu kakaneke. Ni pusa ka kwe pusa. Bu kabonga ka ntia mwinga wo kasa, bu kabonga sa, bu katia lukelo, katia bu katula, bu katensa mana zulu we. Ka baba na enjeu. Ntete mundele kizi ntia enjeu beri kwe sisi déplacer. L'Afrique bo beri kwe siri voyage. Ka baba na enjeu. Ngangu za bana beri kwe yirikiri mavanga mpila yo. Tata Mpungu lwengesa keri kuba lwengesaka. Ntia enjeu. Tala Easter, tala kanza, tala ka bo batâka bebe ni zebi ko sele, batâka ko sari gratte-ciel. Bayirikila pyramide ku l'Égypte. Hein? Ntia enjeu za bakuna. Kamba. Technologie ya mpila ya wina, yita kwizila mu mpeve. Bina lulumana. Tala masse biri kwe yirikiki, bidunde biri kwe nanguni. Zi tonne, zi tonne za béton zi biri salaka, biri saka déplacer. Bo biri kwe seka. Engin kani. Mayela mana, ni mana tufweti dinga mu ntangu ya wi. Bungu bawu talanda, bawu basukiri kwawu. Recherche bakata ko se bombe atomique ka zi honda bantu, bata ko se na virus honda bantu. Na mu kwe kuvuka se bibulu na bantu. Mo mayela masiri. Abasukiri. Allez beto na beno tuko to ba soni mene ta tulanda. Kani, kala nini mata yeta kala ku Kongo dia Ntotela, tuta yirika ya beto, beni. Nkasukulu. Yesha. Nzuri moko yina. Mbichua. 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 Banlongo tukwamane. Ngeta. Mbo tutuyula mbo ka tukwe zaba ni bu tukasa. Ka tuvulandi baka na tita, tala mpeve zonzela, ha? Ka tumu dimba ka nguri, ha? Dimba. Mpeve ni kukusotela diambu. Kakala fwana neti ntangu, nge dingiri wayirika. Mpeve zi kusongela diambu. Tayula, bubu lukunsongele dio. Ni bu nze kala batika wo ti kela ni kela. Peleko bwe nze kasa. Bantu ni vukasala dio ti ka ni vukasala dia bantu ko. Tima ti lukayi lukunsongele. Bwe ni bukila bantu beko bafioti, bantu beko bakula. Bakento beko bakala, bakento bena mazimbu beko na beko. Ngana, bundi ni si lukayi lu, nani neli lwa hana, mu ntia ntangu, mu ntia mpila, lamba ni lamba lo, zokona ni zokona lo ti, lwa tafuna li, tafuna. Kâ nge bakusongela ka lukaya mbala mosi kole bonga, malari ma kata buka. Kuta za ko tala teleka, teleka, tala mu nkunzu dia, tala mu nkele sila mo, tala ka ntia mpila, ka ntia mpila. Meri ta landa? Bo saka recherche, bo ko kusongela lukayi lo. Bana ntangu, lilo zonzela ku ngwala. Ngati ngwala yandi mpe lwenga ka, lwenga ka kutuka ni kota kututila, ha? Ntangu zakaka ni kela mvula mukaka mpe mvula zole, mbo baka bwana luve, lulendi sarila lukaya lwa wulo. Toko zaba bitini biabiansoni, bu tamana lwa nwa. Peleko tamana lwa dia, bu tamana lwa sarila. Bwe bwana, ha manima bwe sa, bungu, bilongo bieko, bu tamana bia nwa. Tokolo kukosakasa nitu yayansoni, bungu ni dinga kata ko dinga muna mwa bimbevo, nge kosakane nge wansoni. Bu kamana manisa bimbevo bina, nge nitu yikeri konongono. Kâ nge buna ka bu kata kosakana, ay, ya bibi bena, bi nkosakase. Ka tsone ntangu yi kasala yandi kukosakane. Nge kutama zaba ko, ntabikiri. Peleko, bu tabe nwa. Kuta sa sentir kani tima ko. Wena, ka bu tata musala ko bika na vutu yika. Bu ta yika, yika drogue. Yeka poison même, wuhombele. Wo bilongo mpe wuhombele. Kansi ko surdosage yibele. Kuta zaba ko. Batomo kubangurila, hein? Bu lunsongele lukayi lwa wulu. Bwe ndendi lwa sarila. Mu nsa timbevo. Lomba mpe, mpila yi nwina tala dila. Posologie, hein? Zaba. Bon, mu ti bakusongele. Abe nti bisala momo. Makayo, bibula wo, mianzo, wo ti nti. Mamba mpe zaba dose, hein? Bu ngani wiza kusongela, katomo kutêla nguri ya têla. Beto ntangu zakaka ntinu zingi tu kwendaka na misamu ka tutoka dimbitilaka ko. Mpeve zonza kana kazonzaka ntinu zingi ntangu zakaka. Bana ntangu ako tomo dimba wa lubuka, tia batâka ti mu recherche parfois 10 ans. Mu ko dingi ti katomo kuzi kutika formule yina ni sarilaka, sarilo, beto na beno luviviruluki. Ah, nze kele kwa nze dimbitiri kwa ka. Tutila tingi tukwenda. Tutila ntangu zakaka tia tibote, kâ ntangu zakaka tia tibi. Biaka bieko nda ntinu nga tio bingi tula. Obaka tilwa tia tingi. Kâ biaka bieko bidingaka ntinu ku busa ntinu wombele. Buna tazaba kwe diati. Ntangu ya nzimbutulu yabaka yayingi, ya madimba yabaka yayingi. Madimba ni recherche za wuzo. Yele vutulu yele, bu bele vutulu ba yele bu kele, allez, ni songela kwe bantu. Ta, bieka bieka muna ka tâka na muntu weka miaka. Tia, bi yandi ka bita ku mu ntambulula ko. Baka muna ka ta yela yeka diarrhée, ka ta yela intact. Meza landa? Ngeta. Bio ka biheni yandi, tâka na yandi, pangu ka kubele ntuku ka malu, ka konongono kwandi kena. Mbo kani nti bisiri bo bwe. Ni na batata zaba mu tezo tia muntu na waria muntu. Ntangu zakaka, timbevo tio tiena yandi ya mpe ntioka tiena nandi. Kâ timbevo tiakaka tie mu yandi nge ti ta lembo bakula. Bo ta mu hana tilongo tia wuto, tiele tio tia kimbevo. Ti tiakaka, tiena tiakaka tie mu yandi, ku yandi kubele ntuku ka malu bakiri. Mama, ka puta na mpe biaka nwini, ka bona bobo, mbo kani tia faso, kani, wo ka samuka kakundu, kakundu ako nge lembolo zabaka. Tala dingiri kwa zaba, ngambo. Ngana bilongo na mana megana, bu bisa mu yandi ya. Bia bisingana ti ka bisingana. Bu twe ti mu mpeve tukwe yeleleke, mpeve ta zabikise. Bu ta lwe, muntu nyeneki bilongo, kaba kalukiri ki, mbazi nkanga meneke. Yandi kata kuza kane kani mu kana bi, kunga tini yandi kwa. Tuku vutu dimba. Muntu ngene bilongo. Wita ti mbangi wasiriki. Ngana ni yandi, ya kata ni yandi mpeve zabikise. Koko, yaki, yaki, tiagana. Nga bu ta yala koko nduwa ko ta dema. Ku hana pelo ta zula kana ku tsamukini, ku vuta ni yela. Ka wiri? Tuku vutu dia mvutu. Beto ka tukwene tutila, ka tukwena dimi mpeve ko. Ntangu zakaka nzila ya ba kuyimini. Kâ nge tutila ta sa. Ku ta bakula ko. Luzabu ni tima ti yokele. Bankaka zeto mayela miri be, kwe bena ntabiri zaba ka ti ntundu dia badiaka zo, kwa dilaka zo. Wumira kerena ra dia ko, ka kinkonki ke dia. Mayela miri kwe bena nawo. Ntangu usine be recherche be sa ku matu, ku usine mu zaba ti kinkonki tia dia, wumi ka ra dia ko. Ntu kwa miri kwe sariki? Nti biri kwe yuriki. Meno mbote kwa nze, ka mu bitini bi ka nze nani wa mu mbote ko, nge siri wa zebi, luku kwa mpana zana. Me tima ti nge mona, mbo ntele, ebu, ebu, ebu. Yambe ka vutuka yula, na me mpe ni baka ntela, me mpe, bu ta yela mpe, wa butieleke. Lusiri nsimu, ni pusa lukwe pusa. Bole zakala takula muti. Ni yula ka mu yula, ka kanga na nge tia salu kwenya. Nge tia kimbangi tia nakwe. Pamka mona nge nimba, wo nzonza ka zonza, mususumuka. Sirisa nsimu. Yandi, sami nandi mini miaku. Ni buna biri kwe siriki recherche. Mpeve iri kwe zonza, ntangu zakaka ku tolo, ntangu zakaka mu mona, timona mwesa, ntangu zakaka mu ngwilu za ma kutu beto ntangu ya dimbitila ka ya sala koko, ntangu ta tika kwa bizoba. Mpeve ka sala kutu zonzela ko bungu ntangu kani ka kutu zonzela. Bo ta kata ku salu mbala mosi ni ngale ku vepe ta banza, depuis ku salu ku vepe. Buna kata ku to talo saka tsoka, ntiro, mu boîte de nuit. Buna kata ku ta ku saka ngozi mpe fa tsoka. Ayi, ku salu kone bele, kana ku salu. Ntangu ya dimbitila ka sira ko. Ntangu za mpe ku salu miamba. Bo kutu mona saka bo botu. Ku vepe bele. Na mpe na wele mpe siri baka ko na mpe na tafutu kulani mabu. Bika bele mpe mpa fe. Mbu banzela nsamu ya mbote. Ndunza bu mpungu bo yi ku zonzela. Distraction ngolo zingi, mpeve ka sala baki mboka mu sala mu beto ko. Tela bo ntemolo lemba nkasukulu. Mate. Landeno nzila yo, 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 landeno nzila yo, yo, bankento basisa yo. Landeno nzila yo, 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 landeno nzila yo, bakulu beto basisa yo. Landeno nzila yo, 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 landeno nzila yo, bakulu beto basisa yo. Landeno nzila yo, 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 landeno nzila yo, bakulu beto basisa yo. Banlongo, tukomane. Yela. Ku ngwilu mvu, tilokela tieko ko ba tulenda tulendi tio, hein? Mfweti kusona nkaka mosi. Lumingu le 22, hein? Ni buna, dimanche le 22 décembre, hein? Lundi le 23 décembre. Bo balenda lenda, lokela tio tia bilumbu nsambwadi tiena. Wo tibatika le 22, le 22 tina mu 0 heure. Mu kota le 23. 3, donc tubatika lumingu dimanche, mu 23h59, kubamane. Yika kufwana 0 heure kotele départ batikiri. Teka mu le 23 décembre, lundi tina. Te tina ti kwizi bâ, tia le 29. Bo batulenda, na batena ngangu za kwabula madema ma nitu meto, na matomo simbirila kaka dia bumpungu, na mfweti kuso zibele neto. Ka lokela tio bakota kati bilumbu nsambwadi, kudia tio titotolaka ko. Ndunda, bonso bikola, fruit. Beno ta landa, pendant 7 jours, ndunda kwa dia, fruit kwa lenda dia. Mungwa dia pele, sukari dia pele. Pendant 7 jours. Bo ni bu tita kwendela mu timbangi tiandi. Bu batika mu sambila mu 0 heure lombele sambu. 3 heures du matin sambu, 6 heures sambu, 9 heures sambu, midi sambu, 15 heures sambu, 18 heures sambu, 21 heures sambu. Vutuluka la 0 heure pendant 7 jours. Bo ni ba commando kamikaze, hein? Ni bo basila. Amana sa simplifier. Wuta sambila mu 0 heure. Wizi sambila mu 6 heures. Beni sambila mu 9 heures ou midi. Wizi bonga mu 15 heures ou 18 heures. Tuwisane, hein? Hana kotela ni hana têla ka boni na tina tio, hein? Tala lendi lenda, chaque 3 heures, hein, du temps, hein? Chaque 2, 3 heures, tala mbo lenda, têle ti me bu ni landila. Kani, ku de zozo chaque 3 heures, maintenant, ya 3 heures kani lenda ko katula ni katula yo. A me ya 6 heures kani lenda ko katula ni katula yo. A me ya midi kani lenda katula ni katula yo. Kuna kulombela kwaku, hein? Kuna kulombela, nge beni kwaku na nge beni ka muna muntu kwizi kupusa ko. Wamana vutu yula rimpa ku diaku, mungwa wemo. Mankondi ma balambaka ma dessert dia kwaku. Manga, ndele dia kwaku. Bintu enda dia kwaku. Bikwa enda dia kwaku. Ka kuyika ndi mungwa, kuyika ndi sucre. Bon, mo ti bilokela bio bibaka, bima bia nsaka bivula bâ bia bibote ko, bi kusa abîmer organisme. Acide mo yi kuningisa, comme sucre ta sa kusa na nsa, ka bubote ko, hein? Bima bia nsa diminuer. Yaka dia kwaku, fufu dia kwaku. Mankondi bikwa biabiansoni enda dia kwaku. Ka bi bia chimie ko na dia bio, ko na nwa jus ko. Malavu malendi nwa ni nsamba. Nsamba. Ya pur mpe ya ngula ya. Ya bâ mpe ya pur. Ni kata kosi na trama mpe ta wele gombela. Ni ta landa, eh? Bo balenda, bakotele du 23 au 29. Donc, du 23 au 22 heures, le 22, mu 23h59 minutes. Ni hana ta bongela démarrage. 0 heure déjà kotele. C'est le 23, non? Le 23 na yaya, nsumu katala ti lokela wena. Oh, Noël, nge kwena koko. Eh? Mboko bio bikwe di. Kulani besa ti bakulambila bio. Lamba bio, oh. Nge beni peleko lo mu katala ti lokela tala kana wele zubula kwibi muna. Ih, tiya. Tatisi. Na sel de Chine ngati, kansi lo tata ba vert ndonda. Ni beka ka bena naturel nda di kwa kwa, eh? Ail, ciboule, kana ntsena ntsena, feuille laurier, bena naturel kwa ka bena ntondo. Poivre mpe dia kwa ka zena ntondo, nungu mpe dia kwa ka zena ntondo. Ka ba ntete kimokisi, bayoka kimokisi, obligatoire 100%. Nubisa kwa tuli kula kwa nima 100%. Wole bana tikeri. Ngeta. Ka, l'huile travaillée basaka, kola mafuta ma ngazi, hein? Mafuta ma ngazi ma l'huile, ka l'huile. Le mélange zingi zibaka mo, travail ngolo zingi baka. Mwamba nguba dia kwa, eh? Ka yirika wo mpe nge beni, eh? Mabungu bakaka levure kaba kwa ture. Yirika wo nge beni mwamba nguba. Mafuta ma ngazi dia kwa, eh? Bungu beto beni tusalama ka mavurula ntondo ko. Amu l'huile ya nsafu. Ngeta. Bo bitini bia dia, ntangu ya dia. Bu tomo tala, mu Paris, ku ba 8 heures diri tima. Wo vutu kwiza ku ba 18 heures mafu wika ntina tibo, nguria dia nkokela ku baka. Mais wo wadia ka mpasi kwa, l'heure ni l'heure kwa yina yibaka, hein? Wo lenda pe siri kwa ni bo tutama kwendela. Nga sinon l'heure ni l'heure ni ka baka diri kwa. Mu kwese, bungu, budget tomba ke bana mipate, hein? Ngeta. Na mutatele ti ngati yana kwa banda kasala, diri kwa kana ka musamu ko, eh? Nini nsonzele, muntu na muntu ti kasola kana kalandila, eh? Wo lembolo tomo bakula wizi tomo vutu yula. A me tiani landa ka me bitini ebi nindi lenda, mikangama ntoto, mikangama ku mazulu. Misitukiri ku mazulu, misitukiri. Tia tata ti, bo tata ti mbangi. Mbazi yeko, peleko mbazi yeko, zi kutambula, lokela tio ti tama sa. Bakutambula ni babeka ku sansa, ntangu ya nsoni, na teka na kuzimanisina, ni bakuhana note, ni bakuhana bina bidelakana. Na nkotolo bwatu, ni ya basilaka mayela. Kutekela andi, landi, landi, kawa babu dendi. Wamana batika kariri mu nzila, ni ku tariri. Ntete wakota tala bihatu biaku biabiansoni. Hana kalenda ni hana simbila. Kukala ni mu nzila, eh? Tala fwa tala vuka, enda tabukila ngambu hana nga twazaba ti meno, nzeka wakula mu mpeve. Wamana talemana, tazaba kwa ti nge mpeve ka yisa vutu kula ko mu luzingu lwaku. Kuna ku mpe mu mpeve ko wa nkono kwa we. Meno nene tia kota, nene mu tia kota, meno tia landa. Meno tikotele mu tilokela. Meno tilokela tia nta landa. Le 1er janvier 2025, ni duka mu tilokela. Titi na meka lulenda tio. Titi nta, meno nakotele déjà, depuis novembre nakotele, 6 novembre nakotele. Titi na meka lulenda tio ko. Ni duka le 1er janvier 2025. Mama nsweki mame kwami. Eka muta zaba neka tintasi. Tiya. Ni zaba ndambu, me mukuna na kati, me kuna kati, ke me kulemba me. Ka muna muntu, kasa rattrapage ani. Bu meka ndena ni mekaka, bo ba bwimi. Lwaluteti, lamana sila ngolo ko. Beto bansoni twele nzila mosi. Ngati nge mpe wele wa ku zéro. Aya, aya. Abo ka mpana ko basariri nge ta diplôme degré nakwe. Ku formation la kotele. Na muntu muntu ke bake mu mpilani. Bobu tuteleme bo, tenda yuri. Abo tenda dimbi, ha? Tenda yuri mpeve ngana meke ni bela. Mbazi zo zisala naku tabizi baku tela, nge ka bona ndisila, na teka na lunungu, ni baba kukusansa. Ngeta mama. Mama kundenzi ka kumbele zonzaka. E bu mbele taka, eh? Mende ni bingula tata Mabiala Manganga. Ka nge mu kumbingula, tata Mabiala Manganga me mpe teka tayira ku ngwala. Ka ngana tata Mabiala Manganga me mpe tuna ni sala ki ntware. Na tebu kwizi ku muloto, peleko kwizi ku bana wungulu kwa nge ni tambula, buna kutambuli ni sala lweka, sala ngati tala kani bidimbu, tata Mabiala Manganga tala mona ko kuto kwandi, kwenderela tutila. Tala na mama. Mbazi zo zisala naku. Loto ku muloto, peleko mona ku mona ni lemba ku ndozi. Bo mona muntu mosi mweneki, tia batâka ti bu lumona ti mbazi ziri, badiakeno biyuvu ngana nge, nani nkumbu aku mpe, nani? Ni buna basaka, wuna kusi mwene kwa muntu kutiri kwaku. Yula bayulu baku, sene tio muntu, ngati ku ndozi mona muntu la yulaka na nkumbu, na katuki na bakalendisa. Na tia salu lendisa la nandi ki twari. Tia lumona kati mbazi muntu kotele mu mpeve nzuriri, a nge nani wiziri, kata nkumbu andi. Tala nge bu kikotela kata kutela nkumbu ko, tâ ti nsangu zaku buna kani tulusa zo kutela kutela nkumbu aku. Meri ta lande, bungu na nuku yayasa, faso bana bantu bena kutumini tima, yandi tetekele wele kwa ninge kasala nimbuke, sembe mbi ka kutumini ke, ninge beka bwila wo. Kata tia kani me tuba kani kutumini, nani kutumini ti ngandi wele kumusongela. Ka buna ko. Kubakisana kwa mambu, yandi wele swama kwandi. Mpeve beni bo mene, tata ka tusala mu kwa yirika yirika, buna ko mpeve tele bo, ntia mpeve. Ni yima wuka yima, ka kuta zaba. Mpeve fweti ya zaba. Ntia mbazi kuzonzela. Fweti mu zaba. Bungu bambe funda baba fundaka. Anja, ntia mbazi sala kuna, tata tingani, endela mu funda, mulande no kuna. Ni bo mibela, ka lukuna kana kandi. Bo mpeve kwa mpeve kwa. Zaka za sumuka kwa zena. Ka wizi kukotela, nge kuta zaba ko ti, sumuka na kakizi kusumuna, yasa kakizi kuyasa. Sembe kata kulonga mina me mbutu. Ala nge bakondela buna ya yena. Anga waba mona sukula kuti nitu nge babuba nkuba. Wele bikula misamu milombolo mu nzila, anda batwa. Mpeve ko twari nge batwa babakiri ko. Ngani nge duka simba. Ngeta mama. Bo fatika, fatika ka. Bon, e bu basa. Nge bu ta ti, ah, me nti loka nzeka kota tata Mpungu Tulendo, eh? Twasi kumina mena tia twasi bungu yandi wo kena. Bonso bwa heni bitini biabi, nge ta landa kwa bitini bina. Bo ta na bitini bina kubingula ni muntu. E batata, bo babingula nkumbu ya muntu. Muntu na luwawanu lwena, mbazi yina luwawanu lwena, tala kwa na luwawanu kumbingula kani. Kolo kwa mbingula, mu lombaka bote lubela luwawanu mpila ni ya bile mu bingulilaka. Ngati, yiza kumbakisa, yiza kunsarisa. Kuvula ndu basaka tala kala toka bwabana wuma. Tala kuna na koda ndu ko. Meri ta landa, eh? Ngeta. Nge ti lokala kwa ta kota. Mosi bu wiziri ku sambila. Nge ta, nze na sambila kwani. Ka buna ko. Mbo ta banza tata, biana manga tata, nge, kese bubu. Kamana kubumina matondo mamingi. Ntangu zakaka mpe kubumini kuta mu bakula. Ka yandi sariri kwani. Matondo mpe mamingi. Ka tala nitu yisakamane, bidimbu ko, te bwa yula. Kani bo ka bu tusambilaka. Saleno ngolo. Bu tomo tala, wa butieleka ntoto sansa katu, sansa mbo katu yikaka. Ka zaba mpeve ta kumbumina, ngana mu ntoto ta dukila, ti mu zulu yita dukila. Tala mu zulu yita dukila, tia sa bitezo. Mpeve ta kubaka tia dumukaka. Yo ni nsansa ya bitezo wasotaka. Bu ta sota, bu ta sota kuvindumuka ndi ka mu ntoto. Bu ta sota, ta sota, luwawanu bena mbazi ya wuyo. Bu kasikama, tala zakala, zakala nzonza wukazonza. Tala ka ntia mpila nzonza wukazonza. Bon, tala ti mbazi zozo mu ntoto zivundumukini, laba ni kuvindumuna mu ntoto bu bâ na furi ngati batomo kukotela. Nge ta landa, ka toko dimba. Tala ya mu zulu bele kwe vindumuka mu ntoto nkuba kata bwa. Kuvunga kwa na tikoni, mpasi zibwe. Meta! Ah, kani, ka sokolo, ama ni siki munene. Kanungu nani ko. Tilokela mbola dia ko ntangu, eh? Ye mbola yula kako. Semamo, semamo. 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 Tata nlongi semamo, makabu matukile ku mazulu bo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Tata semamo. Semamo, semamo. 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 Tata nlongi semamo, makabu bo matukile ku mazulu bo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Tata semamo. Semamo, semamo. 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 Tata nlongi semamo, makabu bo matukile ku mazulu bo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Balongo, tukomane? Ngeta. Zakaleno kweno ndengo. Bitini bieko bu bitatela. Bitini bieko bu bitatela, wutilokela. Tata mikwiza mi nsangu a ngeni. Muntu silelele. Bitini bio, tata Keta, mu titini tia mwana, mvula kalungisi mu kimbangi kia lumbu ki kia kabutuka, ni yandi banakisina minda, buna tata mama tusileno nde. Mwana koke. Mu nzo kele mu soka kele mu bongela. Kino kia mazulu kisiri kimbangi kiandi tuka muna. Wabele zona. Bimonekene mpe monekene, kiala kikala no. Butatu butatu, bisi basingana. Tadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka tadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka tadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka tadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya nlongo tiayala bubu beto. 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 Oh, bubu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bubu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bubu beto. Bubu beto. Mpeve ya nlongo tiayala bubu beto. Oh, bubu beto. Mpeve ya nlongo tiayala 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 bubu beto. Oh, bubu beto, mpeve ya nlongo tiayala bubu beto. Kani mini vuvu tata. Wutusiri kimbangi kifwanakisa ku nganda muna kati nge beni kukisi, mu zulu kwa na mulemvo nge mvulu mvulu sieto. Watona tumbalo mulu na nitu. Beka kaka, watulombolo kaka. Wasingana etuka kuna Mbanza Nzinzi, kuna bumina mewila Matsoua mu tata Ntela ni Malela. Wasingana etuka kuna Mbanza Mputu, kwa mama Zebi, na nkangu konsono zimba etuka dia kumi dia mina. Kuna Yetela, kuna Manamuka mwamwansoni mfumu. Wasingana bakuka kwele mvu kutukiri mfumu. Vuna vuna vwa monsono kanga mvulu seto, ingeta. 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 Nkasukulu. Eta. Matondo tuzaka. Tata keta bitini beni bo bienena. Mwana koke. Aka, bwisi wa mpimpa ya iwoyi, wakela aka mpasi. Eka ka nsamu aku. Nkumbu za mwana. Nkumbu za mwana. Kani ntangu na kwa bo. Kotoka kula be busi wele. Busi wa Amerika tika vula baka ba matu. Miracle. Vava ntoto mbangi, ku mazulu mbangi, Mpungu Tata Seleto mu timbangi tatio. Tunu tiandu tio wa. Ka makesa, ka lubaka ni ku tolo. Sa timba tiandu tiotio. Mu ta didiela, mu bwabu, buna mu timbangi. Mbambukulu moyo yi etuka nkubukulu na nakusunu minda, mu kindende ka yisa timbangi ha kati dia yeto, mu tata Keta. Ni mama Keta, mama Keta Luna Miracle. Ni me yisa nandi lusabu kwa ngeye mfumu. Lutangu lwa mivulu kasiri vava nza mu kwizu lwa numbwanu ya tata na mama. Wunu mwinda tutala muse mu luminganga. Ku katuka tala madiambu. Ma mabote matatamana, masingana na masikwa. Ma mabote, ma mabi makabakana, madiatuka. Kukizili mpe bakumbweni. Ntsila nkumi bula kati tata ko tuka mama. Mia mibote mia mu tata miasingana. Mia mibote mia mu mama miasingana. Mia mibi mia mu tata miakabakana. Mia mibi mia mu mama miakabakana. Kimbangi kimosi ni ka nsilu za lumpungu, bonso mu ntolusulu ya kumira mina. Takamba mvilukulu zola bantu kata bantu makedi ka mpemba bulewa mutima tumunu zanga mfumu. Kazebi ti ko mu vanga mambi vava nza. Mu lutangu lwa mivu lwe nandi. Kansi ntanu nuna ntikamanu. Bumpungu bwatemuka mu yandi. Mu mfuku wa tuna nawu tuna nakisa etuka mwinda wawu. Mu mama Keta mfumu bidimbu na bimangu biamoneka. Sakila mwendo lozi mwendo. Kakatumuka etuka katala bikakasi. Ni kubati kukizi butukila ku tinima tia tata, ku tinima tia mama nkatu. Wuna mfumu mwinda wakenga, lwa balu butete lutemuka, lutemuna nza e makanda e kwa bonso. Kaba mwinda ha kati dia kanda, ku ti tata nate ku mama, nate mu nsi ya Kongo, mu nza ya mvimba. Miyole pele, ntatu pele, kalubukana kalwenga, mu ndunzi kilunzi evo nitu. Tata nkwa ngolo zazonsono ka kuna timfuna ti bamusila na kintete ko. Ti bazunga mbulu kwe tata kwe mama vo kwandi kibeni basieto na ndunzi nkatu. Bunsu lusansu lu bata ko kwika mu kwika mu bantu, luguma na nduza bantu nkatu. Diawu tulombele, mu mbambukulu moyo eyi, kwe mbangi za ntoto, kwe mbangi za mazulu. Buna mfumu na mase mandi matelama mu luminga. Mu lungisa na mu lungisa mamo na babo. Kwene vo, muntu kwevu, muna mfuna bimonsono. Kifwanikisa kitusiri. Mukono mu kinsuni kansi mu mpeve na mu ndunzi basingana na bakuka. E mwinda ku mazulu bulumbweni wo. Mfumu Betio wa mu kwiza kenina. Mamo, na mbabo, tata, basingana. E mwinda ku mazulu. Buntu lombele bo mu kindende keti kumbana keta mfumu. Mfumu Betio wa mu kwiza kenina. Ewa, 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 lutombo wa, ewa, ewa. Bantu tata basingana bani inga detila. Ewa. Tulombele. Mfumu Betio wa mu kwiza kenina. Ewa, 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 lutombo wa, ewa, ewa, ewa. Mfumu Betio wa mu kwiza kenina. Kuna ndunzi andi. Mwinda kuna zulu bulumbweni. Mfumu Betio wa mu kwiza kenina. Ewa, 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 lutombo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu Betio wa mu kwiza kenina. Kindende kie kia tuyekele kwa nge tata. Yele pele ntatu pele. Bidimbu bia yizana mikalu mia yizana. Kasala mi kabokesa te mu luve, lwa mvumina, lwa nsila. Bu katuntumuka mu kinitu. Bweni inga detila. Tata ni bu tulombele, bakanga nzila mu yandi nkatu. Bamutwasa mu nsi tilembolo delakana nkatu. Yika kubetela mamu yandi mfumu. Badinga mpi balembana, badinga mwina balembana. Badinga natala, badinga. Kore, mina mina waya. Bawu yetela mamu mina tata mulesa na mulungisa monso na bonso. Bawu yesonga mitima saba mima. Kore, mina mina waya, mina mina. Mina imangu ya mwana kamfumu mbotu bombe. Kore, mina mina waya, mina mina. Ngolo za mona. Kore, mina mina waya, mina mina. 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 Bana ba tukomane. Bukabi koko bia biya kalushiri kama kazu mo. Kamba wiri kako. Kutu bizumbakane. Batata na bamama, tazietele ku bulula ndongo, tina tiabele tia bisambanu, tiambele tia mwari samedi. Lumbu tia mpika, ni mu tatamana, ndongo wakota na mu lubaki ntwaru tatatamana. Bitini bieko tubieleke kwa bitini bia nlangu, biziri mu timbangi, mu sala na mu nungisa kwaku. Bitini bieko bia kusinzila masini mpe, bazilandile batata Mabiala ma Nganga. Batalamane mu bitini bia nsikamanu ya makuku ma matatu, makongo ma matatu, mu kanga nzita mosi. Ka tusa bwimi ko, kansi beni inga dieti dia basingana. Ni bu tulombele buneti ngolo za mona, za telamana, za longela kwa babonsono. Ka tubandi ku tidiba, me mizolo tata Mampungu Mpungu Tulendo mia balunungu, mu beto na kati dieto, wuzulu e yenge mu Kongo dieto. Ni bu tulombele mu mbambukulu moyo, mbutukulu ya Mfumu Matsoua le 17 juillet, le 17 janvier lemvo 2025. Ni bu tulombele mu sa timbangi tia wutio, na wantete watoko batika mu kinzonzi kia ntangu. Ku tindombe tieto ku Kongo dieto dia wudi, tata Nkiwa, tata Fata Nkiwa. Lokela tieko tia le 17 janvier 2025. Tazakala tuka bu 2022, ka bu 2025, duka tuduka mu tusonga timbangi. Ni mu yima tuna, ni mu lomba tuna. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Mbambukulu moyo mbutukulu Mfumu Matsoua, e Mfumu Kinzonzi, nzonzi ya toko tekela mu nsi eto ya Kongo tata Nkiwa, bawu tuzolo vukasa landa mu sungamana, bunzonzi bwavundumuka mu Kongo, bungu bwafwila bwana. Ndutele lomba ku nzonzi yina katelama. Wuleke tata ti mama Marie kaba nzonzi ya beto. Ya Yesu kaba nzonzi. Nguria nzonzi yeko batumba. Ni yandi kweta bunzonzi bwa Kongo. Mu Kongo dia Ntotela. Tuwisane, eh? Ngeta. Ka mu busa busa ko ka mayirika ma, mayirika ko. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sunga. Bitiwani watalamana Kongo diri, diavumbuka, diakuluka na diatoma, eh? Ngeta. Abe gogo. Kimbangu ni mu talama mu makuku mama tatu, kasingasa batata Ntoko mo ya Kimpa Vita. Ti batomo simbana, ngati batomo kwenda inga kinga, yetila. Kimbangu kafwila bwana ngati kavundumuka, eh? Ngeta. Mpeve kazabikisa, kalwengesa, kasungika. Ni bu tulosi ne wakila ko tuka mu lulendo lwa mpepe, nlangu, mbawu, ntoto, wasingana. Dina tulombele kwa bela siwa tima. Kongo dzunu, Kongo yenge. Bumpungu, bunsinsa, buderdede bwaba. Muna tuna talomba, Kongo dia Ntotela kala mu timbangi tiandi. Tabakula mia mu Bukongo. Tabakula mia mu ndombe. Mu matuka, wasingana makuka. Kwene vuku tukuni. Ni kwa bo tuzonzela mu Kongo dia Mpungu Tata. Yisa batambula mpe kwe. Tuzonzela mu Kongo dia Mpungu Tata. Tata bayinda. Tata mpamba. Ya Vita Kamba, wadingi mu lusansu lwa tata bele. Mama Kimpa Vita bele. Tata Ntoko batela tata Kimbangu, tata. Nakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Tata Yombi. Tata Lissouba Nicole. Nakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Nakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. Batata bayinda, banakwa batuzonzela. Batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Tulombela mu Kongo dia ngunga tata, ka buna bulwa yenda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Ngolo beto tubengola mu Kongo dia ngunga tata, ka buna bulwa yenda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga tata, e batata bayinda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Ngolo beto tulombela mu Kongo dia ngunga tata, ka buna bulwa yenda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. E batata bayinda, banakwa batuzonzela. Banakwa batuzonzela mu Kongo dia ngunga ya. Batata bayinda, banakwa batuzonzela. Tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, batata mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Mulongi wasambukini menga mu bungu dia Kongo, mulongi wasambukini menga, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Milongo basambukini menga mu bungu dia Kongo, milongo basambukini menga, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Baseka moto kuna Kimpanzu, lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Bankaka bayoka kuna Tare, lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Tiobo ni banza tio, pare bondo lumbu tiobo tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. O lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Baba yoka, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. O lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Matari mawinda lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Sambwata. Bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bamama mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bakotesa boloko, muna mayama lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bantu basamukini menga, mu bungu dia Kongo, lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bazenga moto, mu bungu dia Teye, lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, mama mpasi kamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bazenga bende, mu bungu dia Kongo, lumbu tiobo ni banza tio, mama mpasi kamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tiobo ni banza tio, bana bondo lumbu tiobo ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Beto babansoni kulu ku musansi, nda tanga nkunga. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo, tama Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Tala malema eze fwelo zeti kwa. Sungimine dieto Kongo. Tala malema emi mbeko beti kwa. Sungimine dieto Kongo, tama Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo, tama Kongo, tata. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Tala zimfwilu e manongo beti kwa. Kokele mwa mutoto tata, mu lomba lulendo lwa mama ntoto mfumu musingi. Mbe yetu na moto na mfumu. Mbangi ta mfumu na mukongo tata. Wani inga, inga, denti na ntoto mama. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Tulombele sina mwana, bisila yana kuna kukisa kwenu. Mama na babo tulombele tata ntolokolo diaku. Na bakuka. Kongo tusongele kwa ngai tata. Timba na mukumura mina tata. Sungimine dieto Kongo. Sungimina Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Sungimine dieto Kongo. Kubete boto tata, dolokolo dia, ni dio tukulombele kwa ngeyo. Wukutubanzila tata, ba kubete nzila ba tikoko tata. Menga bete vutango. Nzila za kutukulomba lumbila mukoko tata. Tutomba ku mazulu mba. Zengele, zengele, kabuti koka, tiobuti. Zengele, zengele, kabuti koka, tiobuti. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Tombokele. Ngula bafwa batombokele. Sisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Kabuti koka, tiobuti. Zengele, zengele, kabuti koka, tiobuti. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Bafwa batombokele. Ibingula bafwa batombokele. Ibingo bafwa batombokele. Sisidi Kongo bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabuti koka, tiobuti. Zengele, zengele, kabuti koka, tiobuti. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Ngula bafwa batombokele. Tubingula bafwa batombokele. Sisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Zengele kabuti koka, tiobuti. Zengele, zengele kabuti koka, tiobuti. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Sisidi Kongo, bafwa batombokele. Kabuti koka, tiobuti. Zengele, zengele, kabuti koka, tiobuti. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisidi Kongo, bafwa batombokele. Mama masikini, mama kela tata. Bumpungu bwa kwa temuka, kwele mvu kutukini mvu, muna mvu ya moso ngana mvu mvu luseto, ingeta. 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 Kasukulu. Echa. Bakiri mboka muzaka. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata walongo wena. Mama, oh mama, oh mama, walongo wena, walongo wena, walongo wena, walongo wena, mama, walongo wena. Mama, oh mama, Nlongo wena, nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Mama, oh mama, mama wa nlongo wena, wa nlongo. Wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Mama, oh mama, wena, mama, wena, wa nlongo, wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama, wa nlongo wena. Wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Mama, oh mama wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Wa nlongo wena, wa nlongo wena, wa nlongo wena, mama wa nlongo wena. Tia. Nlongo, wa nlongo, wa nlongo, wa nlongo, wa nlongo, wa nlongo. Mama Keta, wa nlongo. Wa nlongo, wa nlongo. Matondo, tudiangana tufiawukiri. Mfumu Matsoua kembesa muna, kembesa. Mvula yita ma kwiza tuvutulu vumbuka tutalamana. Ka tuwiri, eh? Mama ndombi tala fwa tala vuka, bu tabakala wena bwe. Yafwa to yavuka. Kambe ni bwabwe. Mpeve mukuluntu, eh? Ke twarisi kwani. Kumira mina ntwarisi tuwokene, eh? Tutomola yangalala. E kanga ti nsangu zisiri ko bungu tuka ku mansukina. Leka Mpungu tata sere tumuna kayengele, tata vangi zulu ntoto bionso mela zingu. Nge yokele ngangu lulendo mu bumpungu tusarila mu diela diaku tutula bantu vava nza mu songa kimbangi kia bumpungu bwaku na bunene bwaku. Buna bangunza, buna babula mananga, ba Matsoua, bokwa babonsono. Kongo dia Ntotela, mu timbangi tia mvumbukulu nkulukulu ntomono nsaku mpanzu nzinga. Bonso bwena kilongo mazayu mayala mu ndunzi kilunde enitu. Kwe betiri nitu bana zopele. Mu nza ya yikwe, bina nitu basabukene bakamba basisa nitu batambula mpasi nsoni mfwilu. Kwa beto tatiri na nitu tama kwe tofuke mwamo mu kukisa na mu nungisa. Tata, wutuvwa. Yala kwaku mu beto, bonso ntwarisi kumira mina wutuyeni ka yala ba yala nsanda. Mu bitini na bikonko biabiansoni bwena mupepe nlangu mbawu ntoto, mu ntoto miongo mabenga masangi masese matari. Sala ka dia temuka diri iba detila bonso bwa songo mpeve mu tisunu tima kuka. Wutubanzila mu dzulu na mu yenge kia makulu mansoni. Batata na bamama biziri bimbevo nkwa musunu nkaku musu. Yaki yaki tulombele tata ni tsa tima. Be bakangama basutuka ngonda yite kwisuki na kame mingi mina ma kati dia beto. Ngwenu mvu wa kinsuni te bandu dia mvu wa kimalumalu. Buna ngolo za mona ntanu ntabulu kwa ba aku. Badinga mpe balembana, badinga mwini balembana. Badinga natari, badinga sengo manatari. Badinga bumba mpe, badinga bumba langu, badinga bumba mbawu. Bo bakutikila. Balenda mu konta makengela ma ntoto banonga mu sambila tintete kwa baku. Bungu butewolo makela mulongo, bisimu mulongo, manyongo mulongo. Tata wututana kutusiri kusi kututukiri kusiri mbozi kakwena. Wutuma kusoka bifulu beto mu nzila kulwa na sinzila kanzi. Poloko poloko yaki yaki. Batukota makumbi tina tini nge beni tata. Mwinda wutusiri tambula vo tia tite muna bifulu bieto. Nate se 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 ko mutieleka balongo ba mpeve kango na mvulu mvulu seto. Ingeta. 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 Nkasukulu. Ingeta. Tukunziri. Tutondele. Abu. Ya. Mama Keta Nsamba katubakira ko ngwere ke nsunga, eh? Tiya. Tasene ya tumata, eh? Ingeta. Ngati tukene mu nzila yaki yaki, eh? Ingeta. Communion. Nika, ni bwa ka tulenda bu tusiri batata na bamama, eh? Tondo. Muni wasala zanza mu fioti fioti kwa kasadila dio. Muna kamanisa dio wavutula matondo kwe tata Mampungu. Yaye,